susin akan Rabbi nantu patiankan nasib Anun nakabuhay na atong ating fenak nangam na umlaw Akam naka at san bao mi asin At ile at laraw at siyang ahead Tite bangin nun alnak akan herbit mi Zisu nun asin Zisu so anun dudim maun Tunun natu migante saan Tite bang akan nun al-usin Zisu Christ sun parnak tingtaan Karaw along ni karaw ako Walay tisani ang halkaw Swalnak akirtan ti loading Bailam ta nun ate Araw ni asway ni atun Batyang pa atau takkan sejauh